KCN YouTube channel panin ah a tuni July kha 14 ni in ah leitung thuthang thum gen sukna nei ni maw. Thum i gen ding tengah a tomin ahih leh pen a khatna ah South Korea te i galkap, tui galkap khat pen Japan te i tuikulh tung, amau i tuipi tung panin ah tui hong kidih in ah tua tui kiatna pen North Korea te lamah kiasuak ahih manin ah South Korea te i tui galkap pa pen zon nading, zonsakna a neih nadingin ah South Korea te lam panin ah North Korea kumpite tungah huhna ngen hi cih thu le Bangkok khuapi a zusai bar khat pen kangin ah mi 27 kim bangin ah a nuntakna hong bei lawh in ah hih sai neite i sum deih luatna hangin ah mi hih zah bangin ah a nuntakna hong bei lawh cih le Russia te in ah Ukraine te i drone a dal nadingin ah vanleng tungah a kithuah tua seletpi mawtaw tungah thuah in ah a sinna uh panin ah a sin gel pen simang dek ahihna social media hong thang mahmah maw. Hih thu thum teng gen sukna nei ni. A masa in ah South Korea te i tui galkap khat pen Japan te i tuikulh tung panin ah a kiatna vai tawm khat en suk hi lehang. Hih South Korea te i tui galkap khat pen a tui kiatna mun panin ah tui in na taitai ahih manin ah North Korea te i tuipi tungah om ta ding cih ngaihsutna le theihtheihna a neihna uh dungzui in ah North Korea te tungah pen huhna panpihna a ngen uh ahi hi. Japan tuipi tungah tui galkap khat pen ama i vaipuak khat tawh a om hi in ah bang hangin ah hih tui tungah kia hiam cih kithei lo in ah hih thupiang tawh kisai July kha 12 ni zingsang lamin ah a mang ahi hi. Hih a manna tawh kisai in ah tuipi tungah a kia ci-in ah hong kitheih tak ciangin ah kizong hi mah leh hih Japan ama i vaipuak sepna tua kimna ah pen om nawn lo in ah North Korea te i tuipi lamah pen pai ta ding ahihnate hong kitheikhia hi. Tua dungzui in ah pen hih South Korea kumpite lam panin ah amau gam nih kikal kizop theih nadingin ah zum a nei uh hi in ah tua zumte tungah huhna panpihna zonsakna mate, no North Korea te in ah hih ka mipa uh pen hong zongsak un, vaipuak hong laksak un ci-in ah hopihna le ngetna thumna nei uh hi. South Korea galkap mangpipa in ah hih tui galkap pa pen muh dongin ah zon dingin ah thupiakna nei khin ta maw. A si ahih leh zong a luang ci ahi zongin ah a si nai lo ahih leh zong a hingtangin ah hutzawh nading ci-in ah thupiakna zong a nei khin ta ahi hi. Tua hi in ah a paisa hun in ah hih South Korea kumpipa Lee Jae-myung in ah pen hih North Korea communist ki-ukna mate, hih amau gamgel South le North Korea tuaktuak hi mah leh a beisa hun pek panin ah amau pen gal bangin a kituat den ah tuni tan ciang dong pen North Korea te lam panin ah hih a huatna uh kilem kik theih nading cih lunggulh het lo in ah, a beisa hun in ah South Korea te lam panin ah kilem theih nading vai tuamtuam a kumpite lam panin ah geelna nei hi mah leh North Korea kumpipa in ah nialnate a nei den ahi hi. Tua hi in ah hih vai ah pen bang thu le la hong om to ding hiam? North Korea te lam panin ah nasepna hong neihsakpih ding hiam, mate huhna panpihnate hong nei uh diam cih pen a lunglut thuai khat hong hi to ding hi. Tua ciangin ah Thai gam Bangkok a zusai bar mate hih biasai khat a katna tawh kisai in ah ahih leh pen July kha 12 ni zingsang lam khuavak ma in ah a kang ahi hi. Hih bar zusai cih khawng pen zan thapai kihong hi in ah a tamzaw ahih leh pen zan a kipaizaw ahi hi. Hih tawh kisai in ah khat in ah a pualam panin ah a muh tak ciangin ah pen a genna ah hih a kat hun sungin ah meikhu pen nasa takin ah a kongkhakpi panin ah hong pusuak kha in ah mi zong pen lau ta in ah sih ta in ah, a honhon in ah hong paikhia ngekngek uh hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih a taikhiatna mate mipite lau in ah mei kat tak ciangin ah kiphumang in ah a taina sung panin ah video a kizaih kha bang ah pen mi nih mei in ah a kat tum laitak zong a kizaih kha om hi. Hih mei kat vai tawh kisai in ah Thai makaipi mate kumpipa Anutin Charnyinrakul in ah pen meiphelhte in ah hih mei katna a siansuahna uh panin ah mimal a sisa in ah a muh pen luang 27 bang pen mu khin ta ahihnate hong genkhia in ah pawlkhatte bang ahih leh pen a zato a maw, a lum zong, zato a kipuak zong tam mahmah hihnate zong hong genkhia hi. Hih zusai, bia sai, meikat vai tawh kisai bang panin ah hong kipan lian cih pen kithei siset nai lo in ah a kikansan laitak zong ahi hi. Hih bia sai sungah om pawlkhatte i genna ahih leh pen bang lo khat in ah meikatna emergency mate thukin bang om zenzen hi leh paikhiat theih nadingin ah, kongkhak vangte pen van tuamtuamte in ah dalmang hi ci mawk hi. Pawlkhatte i genna hi leh pen hih sai pen, emergency in ah mate, paikhiat theihna mun nih om hi mah leh hih sai neite i sum duh luatna hangin ah mipi hih zahtakin ah hong nusia ahi hi ci hi. Bang hiam cih leh thukin khat om tak ciangin ah a paikhiat theihna ding mun ah pen van le na koih cih khawng pen a kisai het lo le, a hoih lo ngaihsutna khat ahi hi ci hi. Pawlkhatte bangin ah hih van a koih lohna mun khat bang ahih leh pen hih bangin ah meikat tak ciangin ah tam lua mahmah ding ahih manin ah a sum a paite uh a sup ding uh lau ahih manin ah hih a sunga mipite pen a taikhiat theih loh nading, a taisim theih loh nadingin ah hih emergency paikhiatna mun nihte pen a khak gai uh ci-in ah zong a gen om hi. Hih vai tawh kisai bel a man siset hi ding hiam, hi lo ding hiam cih bel, ei theihtheihna zong om tuan lo maw, hih bangin ah a gen zong om ci-in ah, i genna hi. Tua bek tham lo in ah hih makai, gam makaite lam panin hi ta leh thukante kimuhkhopna sung panin ah biasai sunga lasa thei khat a kidotna tungtawn in ah ama i mitmuh ah a genna ahih leh pen hih biasai nuai ah, a khan nuai ah pen, electric panin ah, electric khakna mate mei khakna panin ah mei hong kipankhia ahi hi. Tua khit tak ciangin ah nasa takin ah hong kizom to pah in ah a puakkham theite hong puakkham to pah ngekngek in ah meikatnate pen hong manlang mahmah hi ci-in ah Thai makaite lam panin ah hih lasa thei pa a dotna tungtawn in ah zong hong pulakkhia uh hi. Zusai cih khawng mate hih biasai cih khawng pen a kuang thei nam hi mawk ta ahih manin ah mei a kat tak ciangin ah a datsi kizuakna bangmah in ah thakhat thu in ah a kuangte pen a manlang mahmah zong ahi hi. Tua hi in ah hih bangin ah meikatna hong om tak ciangin ah emergency ci-in ah a paikhakna teng hong kikalh mang takteh a tamzaw pen, pusuak theih nading pen mu nawn lo ta uh ahih manin ah toilet mate hih, dalen buk, zun bukte ah pen kibu ngeingai uh hi mah leh pen mei in ah pen, na kang veve ahih manin ah tua mun panin ah a hon in ah tampi tak si ahihnate siansuahna kineihna panin ah hong kimukhia hi. Hih Bangkok khuapi sunga biasai a minthang mahmah khat hi in ah, hih biasai omna kim ah pen mimal tam mahmah in ah sanekna adingin ah mun hoih mahmah khat zong ahi hi. Hih veng nai-a khua-uk makaipa in ah a genna ahih leh pen hih biasai khan nuai-ah mei tawh a kilawh thei, mei tawh kisukhak tak ciangin ah a manlang takin ah a kuang thei ding van le na tampi takte zong om hi ci-in ah ama i genna zong om hi. Tua hi in ah hih meikat vai tawh kisai in ah kician takin ah mate, a kitheih siset dongin ah kanhuai mahmah ahihnate, mipite i genna zong om hi. Bang hiam cih leh hih bangin ah a kang thei, hih bangin ah thakhat thu in ah, hih sai minthang khat pen kang cih mawk pen bang pan kipan a mate, hih katna hangin ah a dang saite in zong mailamah pilna lak theih ding in ah, thupi mahmah ci-in ah, social media tungah zong hi ta leh a kimnai-ate hi ta leh mipite mahmah in ah zong pen a genna zong om maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah hih bangin ah katna om tak ciangin ah a inn mai-a mawtaw hawl khat bangin ah pen, ama i ningak hun sungin ah hih bangin ah meikatna hong pian tak ciangin ah ama i huhna tawh zong, padem pauh panin ah mante satkham cih zongin ah, mi nih zong na hunkhia bilbel thei maw. Tua hi in ah hih bangin ah mi tampi a sihna hang a bulpi in ah dina i gen, hih bangin ah thukin mate lauhuai patau khat om tak ciangin ah mamanlang takin ah pusuah theih nading mun nih a om pen sai neite i sum deih luatna le sai neite i lungsim kicin lohna ci mai dih a, tua huhau hangin ah mi hih zah takin ah a nuntakna hong bei lawh ahi hi. Tua ciangin ah, i gen ding a thuthumna ah ahih leh pen Russia te in ah hih drone, Ukraine te i drone pen silah lua mahmah ta uh ahih manin ah, olno takin ah setlet vanlengte i zat ngiatte pen, mihing in ah len in ah nasa takin ah kapkhiat theih nadingin ah geelna hong nei uh hi mah leh a kisinna uh panin ah let zawh ding hi vet lo in ah hih a lenpa, a kap a sinpa na leng pen vikpa i mang in ah a gei a ompa na leng pen kap palh dektak hi. Tua vai tawh kisai in ah social media ah a Zukeng media te lam pan in ah amau i suahsakna tungtawn in ah hong thangkhia ahi hi. A paisa kal khat sung in ah Zukeng te i drone hang in ah pen Russia te in ah hong thuak mahmah hi. Russia te i mun hoih pipi mete amau i datsi diesel thohna munte a kipan in ah amau ukna huam a omsa mun le mualte pen Zukeng drone te in ah nasia takin ah hong vikna huhau hang in ah Russia te in ah hih drone te pen ol lo takin ah kap theih nading in ah set let a khauh pai mahmah mete set kan khat in ah tampi tak a lengkhia thei thautang set let te pen mihing in ah zat theihna a nei ding hiam cih sinna training a neihna uh pen social media ah a video pen hong kipost khia hi. July kha 12 ni in ah hih video pen social media tungah mipi theihzak ding in ah hong thangkhia hi in ah Russia galkap khat in ah Yak B-12.7 set let mete vanlengte i zat ngiatte pen sinna hong neihna uh panin ah lauhuai mahmah ahihna mete amah bek tham lo in ah a gei a pa na leng kap palh dektak in ah a kap a sinpa na leng mawtaw tung panin ah hong kilawn pai mang hi. A thau pen khauh lua mahmah ahih manin ah hong vik pai ahi hi. Hih vanleng tungah kizang set lette pen Mi-24 cih ahi helicopter galval le i cih mete tua tungah thau set let kikoih in ah tuate a kikoihte pen mihing in ah let sawm cih pen a hi thei lo thu khat hong hi maw. Bang hiam cih leh a huih khauh lua mahmah ding set kan khat a pen a thautang tampi tak a leng hi mawk ahih manin ah hih a i thau mawkmawk mete mihing tawi thaute zong pen nasia takin a kikap le zong a mite na zong pen baih a kisa tuan lo ahih manin ah hih vanlengte i zat ngiat thautangte mihing in ah let sawm cih pen amau bang ngaihsutna nei a hih bangin ah sinna hong nei hi ding hiam cih bel en bel va theihpih lian khang in ah hih amau i sinna tungtawn in ah amau hih Russia galmai ah a kuante in ah video zaih a ukte in ah tua na zaih kha ahih manin ah tua tungtawn in ah amau hong post khia in ah tua dungzui mah in ah Zukeng media te lam pan in ah hong mukhia uh ahih manin ah tua tungtawn in ah mipi i mete leitung bupi muhzak ding in ah hih Russia te i thau sinnate pen hong thangkhia ahi hi. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah pen hih a kappa i khialhna hangin ah hih bangin ah thu piang hiam ahih kei leh a kappa i hih thau thuahna pen khial hi ding hiam cih pen kithei lian lo maw. Ahi zongin ah pawlkhatte i genna hih galvan nasemte i genna ahih leh bel tua thaute pen amah a thai ci dih a, a letna maw, a thau ngaknate pen hih Russia te in ah khat bek koih ahih manin ah tua pen a thau a kap tak ciangin ah tua in ah pua zo lo, mihing tha in ah nai zo lo mate, mihing tha i let zawh ding hi lo ahih manin ah tua thau koih in ah a ngakna pen a kician mahmah, a khauh mahmah a koih kul ding ahih manin ah hih bang thu le late a piang hi. Amau pen khat bek koih ahih manin ah hih bangin ah a thau pen lauhuai mahmah dinmun a tung hi ci-in ah a genkhia om hi. Bang hangin ah hong thangkhia hiam cih leh hih vanlengte i zat set let pen mihing in ah let sawm cih limlim pen a nuihzak huai mahmah khat hong hi ci ni. Tua bek tham lo in amau pen a thau ngakna zong khat bek bang ci dia, a tai khat bek mate, tawn khat bek ci mai ni. A ka li ka thum, tawn thum tawn li bang mate, ka thum bang a tawm pen zan le zong bel pharawm ding in amau kung khat bek zang in ah thau sinna nei mawk uh hi. Tua sinpa pen mawtaw tung panin ah a thau in vik pai mang in ah a gei a ompa zong pen kun man hi kei leh a si mang ding hi. Tua huhau hangin ah ciamnuihna tawh social media ah hih Russia te i kiciat lohna ci mai ni mate, a nuihzak huai mahmah thau sinnate pen hong thang mahmah ahi hi. Tuni leitung thuthang thum i genna tua zah tawh mansak hi ni maw, mailam ah zong zom toto lai ni. Thangpi mimal kim tungah lungdam mahmah.